Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada sahabatku semua, selamat datang di ceramah Bulan. Semoga apa yang disampaikan semoga bermanfaat untuk Anda semua. Selamat mendengarkan. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih biniyatil qabul wa tamami kulli isra ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma ila arwahi ahli baitihi al-kiram والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر آل الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني له رحمه لنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشك الأنور بن نجي إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على كل ما نوى بسلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت عليهم خير والوالدين وجميع المسلمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala nikmat Allah yang senantiasa tidak ada putusnya datang kepada kita zahir dan batin. Tidak bisa kita menghitung-hitungnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menolong kita bersyukur kepadanya dan mudah-mudahan Allah taala membersihkan diri kita daripada segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan sehingga kita diberi Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah dan selamat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Insyaallah pada ini hari kita menyambung akan pengajian masalah kewajiban antara orang beriman atau orang Islam sesamanya, walaupun kada sakampung. Setiap orang Islam, orang beriman dimanapun berada menjadi satu, maka ada mempunyai kewajiban-kewajiban. Yang pertama diketahui, yang kedua diamalkan, semuanya dengan taufik hidayah dari Allah jua. Nomor satu, ta'zimu hurumatil muslimin, yaitu menghormati akan orang-orang Islam. Artinya kada boleh kita menghina akan, karena wajib menghormati, haram menghina akan. Nomor dua, maras kasihan kepada orang Islam. Kada boleh kita memarahi, menyariki.
Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan." Riwayat Bukhari Muslim. Artinya bermula orang beriman bagi yang lain daripadanya, sesama beriman. Tidak ada perlainan contoh seperti satu bangunan jua mengokohkan sebahagian akan sebahagian. Jadi kalau orang melihat bangunan mesti barait satu dengan yang lain, saling tulung betulung, kokoh mengokohi, supaya jangan sampai ada yang gugur, jangan sampai runtuh. Inilah usaha-usaha kita supaya jangan sampai sesama orang beriman, sesama orang Islam runtuh gara-gara kita. Jadi kewajiban di dalam hadis ini adalah menulungi, seperti kasau lawan apa ngarannya tihang. Itu coba tukang takuni mesti basatunya. Limbah itu pulang bujuran, basatu jua pulang. Tihang ada pulang namanya tuakan. Kemudian pulang tihang nang di bawah supaya basatu ada tungkat. Tungkat pulang namanya tuakan sabuting kelawan sabuting itu ngarannya adalah galagar. Kemudian lalu diandaki papan supaya basatu papan ada pakunya. Lantai ada pakunya, atap lalu basatu. Coba lihat atap misalnya aja, atap sirap. Nah, dipasang sebuting rapat diandak di atasnya pulang di antara sambungan tadi supaya jangan miris. Diperhatikanlah bangunan-bangunan itu jumlahnya, hadis Nabi sedikit aja. Sama lawan satu bangunan pintangan memperkuat satu dengan yang lain. Jadi kada boleh kita ini merusak perkuatan kita, persatuan kita. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim juga. Sabda Nabi, matalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim matalul jasadi idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Contoh orang yang beriman pada bakasih sayangan dan bersatu padu mereka itu sama lawan satu jasad. Jadi kalau orang beriman itu hitungannya misalnya di rumah 10, itu hukumnya hanya satu aja. Atau di kampung orangnya 1000, itu hukumnya satu. Sebab sakampungan orang beriman aja. Lamun ada di kampung 10 nang kada beriman, 90 nang beriman, nang 90 itu jadi basatu. Jadi seperti satu jasad. Pintangan mananya seperti satu jasadnya? Pintangan apabila sakit satu anggota, niscaya membawa kepada yang lainnya ikut merasakan kurang guring dan ikut merasakan panas jua awak. Memang kalau kita misalnya serangan flu, lalu awak kita itu panas dingin,
Kemudian lalu jadi garing saikungan awak, matan salisma aja sebutin, jadinya seluruh badan kada nyaman. Nang kaya itu juga kalau di kampung itu orang beriman barataan, saikung ada nang garing, nang lainnya ikut serta mendoakan, ikut serta membantu perongkosan obatnya, ikut serta berataan sembahyang hajat, baca yasin, salatan kamilah, mendoakan semoga nang garing itu selamat. Jadi kada boleh kita itu diam aja, kada boleh. Harus ada usaha mendoakan sesama beriman, sesama Islam. Mendengar kabar misalnya ada orang Islam di sana jauh dari kita di sini, di Palestina umpamanya diganggu oleh orang kafir, kita di sini umpat jua kada karuan guring, kada karuan makan, bawirit mendoakan mudah-mudahan Allah mengangkat akan ujian lawan orang beriman nang di sana. Mendengar pulang ada misalnya orang beriman, orang Islam ditangkap orang, kemudian dihukumakan orang, padahal inya itu bujur, cuma difitnah, dizalim aja. Lalu umpat jua kita bersedih hati, lalu kita berdoa kepada Allah, karena memang tidak ada kita hanya kepada Allah, kada boleh buka kepada manusia. Apabila dapat bala musibah, kita ingatkan Allah bersifat qiyamu binafsih, amalannya kita mengharap kepada Allah. Apabila kita mendapat sesuatu bala musibah, ingatkan kewajiban kita mengenal Allah Ta'ala, bersifat akan hayyun dan hayat, amalan kewajibannya bertawakal kepada Allah. Jadi kita berserah kepada Allah apabila mendengar sesuatu atau melihat sesuatu, merasa sesuatu, langsung kita kepada Allah dan memohon, mengharap kepada Allah. Jangan kita mendatangi lawan manusia. Walaupun manusia itu misalnya ditugaskan gasan nang itu, kita buka ke Tuhan, jangan buka lawan manusia. Memang kayak itu cara-caranya. Memohon kepada Allah supaya saudara seagama, saudara seiman diangkat Allah dari musibah itu tadi. Jadi kada kawa kita betutup telinga, kada kawa betutup mata. Apabila mendengar, melihat, lalu ada tugas kewajiban menulung dan membantu masing-masing. Ada nang menulung lawan awak, ada nang menulung dengan doa, ada nang menulung dengan harta. Jadi pertama menghormat sesama Islam, haram menghinakan. Dua, kasih sayang, kada boleh menyariki. Tiga, memperkuat persatuan. Empat, apabila ada nang sakit, nang lain umpat jua balasungkawa. Minimal mendoakan, membaca yasin, salat kamilah, doanya mengharap kepada Allah, bertawassul dengan yasin, fatihah dan salawat Nabi, semoga Allah menyembuhkan beliau dari penyakit dan selamat. Apabila di hati kita kada memikirkan, kada kasih sayang sesama beriman, sesama Islam, timbul kada menggaduhi, nang garing kada didoakan,
nang baduit kada manulungi ongkos cagar beobat, nang ada bisi pengetahuan pintangan obat-obatan kada mau datang memeriksa nang garing tadi, nang bajualan obat kada mau memberi obat nang diperlukan nang ditentukan oleh dokter, padahal semuanya sama-sama beriman, sama-sama Islam. Apa hadis Nabi? Perhatikan, man la yarhamin nas la yarhamuhullah, riwayat Bukhari Muslim. Siapa aja orang beriman nang kada sayang, kada kasih lawan sesama beriman, itulah orang nang sudah kada disayangi Tuhan lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq dari Rasulullah SAW, dari Allah Subhanahu wa ta'ala firman-Nya, in kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, hai hamba-hambaku nang beriman, jika kamu benar-benar berkehendak akan kasih sayangku, maka hendaklah ikam menyayangi sesama beriman, sesama Islam. Itu pang tadi perinciannya. Kalau orang Islam, orang beriman itu kasusahan duit nang sugih mau uluri duit, lamun inya garing ada nang mendoakan, ada nang memberi duit gasan beobat, ada nang membawa bemotor ke rumah sakit, dokternya lakas datang memeriksa, kemudian lalu diberi resep, kemudian nang berjual obat ujung kada tapi banyak, asal ada sedikit ujungan. Jangan terlalu larang banar menjuali obat, pantang-pantang orang memerluakan, apalagi pantang-pantang obat kada ada di toko nang lain, saka handak inya maandak harga. Kalau ada nang atap mirisan, dipikirkan macam apa supaya kawainya menukar atap, jangan miris rumahnya. Lamun ada nang tak utang, macam apa supaya tak bayar utangnya. Nang mautangi mengorteng utangnya, nang sugih-sugih nang lain memberi zakat untuk inya menyelesaikan utangnya. Itu contoh. Jangan sampai baka panjangan sakit hati memikirkan utang kada tabayar. Nang dipitnah orang, macam apa caranya supaya nang dipitnah jangan menangis, nang memitnah supaya muntungnya mandak memitnah. Tukupiakan muntungnya, jangan lagi menyambat-nyambati, jangan lagi menyampaikan berita-berita nang bakal menjadi orang sakit hati. Itu sebahagian daripada perincian kasih sayang. Apabila kamu, kata Allah, menginginkan kasih sayangku, maka kasihilah hamba-hambaku nang beriman nang Islam.
Kemudian kalau orang beriman, orang Islam itu zalim, maka kita wajib juga membantu. Macam apa membantu orang zalim? Rasulullah SAW bersabda, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Faqala rajulun ya Rasulullah, ansuruhu idza kana mazluman. Ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu? Qala tahjuzuhu aw tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dzalika nasruhu. Rawahul Bukhari. Ujar Nabi SAW, bantu olehmu saudara seagama, baik inaman zalim atau kena zalim. Maka seorang laki-laki dari sahabat berkata, ya Rasulullah, ulun menulung apabila orang beriman kena zalim, rasa nyaman aja. Tapi caranya menulung orang beriman nang salah macam apa? Orang salah macam apa cara menolong, sedangkan pian menyuruh tolongi juga. Nabi menyatakan caranya menolong orang nang salah yaitu ikam tegah inya itu dari perbuatan salahnya. Nah, mencegah perbuatan salah saudara harus kita merasa orang ini dang sana. Apabila dirasa orang ini orang halat, kita mencegahnya dengan kekerasan. Karena timbul amarah atau emosi. Jadi ingatakan, nang salah ini dang sanak aku. Apabila sudah merasa badang sanak, cara menagurnya mesti dengan lamah lembut. Ini kebanyakan kita ini menagurnya itu lantaran kada ingat badang sanak, merasa orang halat, lalu dengan menceleng mata, kasar pander, hati marah, sampai ada macam-macam ancaman-ancaman. Kadang-kadang main tangan, main batis. Itu sudah tersalah. Walaupun caranya nahi mungkar, tapi jalannya salah. Itu kada kayak itu orang berbuat lawan dang sanak. Coli hilang sudah di hatinya merasa badang sanak. Hanya dianggapnya orang itu adalah makanannya, seperti kambing lawan singa. Dianggapnya kambing kadadang sanakinya, lalu dimakannya. Artinya orang nang salah-salah jadi makanan bagi orang yang lain. Padahal jangan nidang sanak kita juga salah inya, lalu cara menangati inya jangan berbuat kesalahan lagi, ada dengan lamah lembut dan dasarnya kasih sayang. Lawan anak aja tah, lamun kita kada merasa ini anak, kita itu langsung menempeleng lawan anak itu, cara menagurnya tempeleng. Tapi lamun kita merasa ini anakku, kada kawa dengan tempeleng, diangkat anak itu dicium. Sini umpat lawan abah nah, ila kasina bahambin lawan abah. Nah mintuh jadi ampih kan anaknya itu bebol-bolan lawan kawannya di belakang rumah. Lamun kita merasa ini anakku, tapi lamun sudah merasa nang ini bangsa, datang ke anak situ langsung tang cap kelima. Nah, ringkas kata, apabila sudah hilang sifat Rahman dan Rahim di hati kita, lawan siapa aja pun, lawan apa aja pun, tidak ada lagi selain dari kekerasan. Lawan murid
baka karasan. Lawan anak buah baka karasan. Apalagi lawan orang nang dianggap halal maginnya baka karasan. Memang lagunya lagu karas. Ujar arwah bapa lagu Tingkalungan sangkut. Coba lihat Tingkalungan menyapak di Tingkalungan karena lawan batang pohon itu kan melentang karena pohonnya kasihan. Bilang hendak lempak. Lagunya lagu Tingkalungan sangkut. Termasuk aja di sini bini orang beriman jua, orang Islam jua, anak Islam beriman jua, mintuha minantu. Pokoknya ini nang kita baca hari ini secara keseluruhan. Nang semalam perincian. Pertama kewajiban lawan bini, dua kewajiban lawan laki, tiga kewajiban lawan ibu bapak, termasuk keluarga karena itu masalahnya rohim. Nah, kemudian 4 kewajiban lawan anak. Kemudian 5 kewajiban lawan tetangga. Pahabisan kewajiban lawan sesama Islam, sesama beriman. Insya Allah amun Tuhan nyambung meneruskan taufik hidayahnya, kena akan ditutup dengan pembicaraan pintu husnul khotimah. Karena penting husnul khotimah. Kalau orang husnul khotimah artinya mati ada imannya. Walaupun sedikit imannya pasti akan masuk surga. Walaupun lewat neraka dulu. Tapi apabila kada husnul khotimah, imannya kada ada sama sekali, maka kekal dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Nah, supaya kita mati beriman husnul khotimah, ada petunjuk-petunjuknya. Wajib kita melajarkan dan wajib kita belajar. Kemudian kita melaksanakan. Karena ilmunya wajib, mengamalkannya wajib juga. Apabila kada tahu macam apa bagawi, andai kata pian bersifat kasih sayang lawan makhluk Allah, tapi kada berdasarkan ilmu nang kaya apa sifat kasih sayang pian itu kosong, tidak ada artinya. Dalilnya fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap amal nang baik apabila tidak didahului ilmunya, maka semuanya amal baik itu ditolak, tidak diterima. Contohnya sumbahyang, kita kada tahu waktunya masukkah sudah belum. Untung-untungan angkat takbir sejak sumbahyang asar. Sekali tuntung ada kawal membawa jam, ujar kita jam berapa? Jam 4. Oh, berarti sudah asar lah. Setengah jam sudah masuk waktu. Alhamdulillah, aku sembahyang di dalam waktunya. Maka sembahyang asarnya kada sah karena untung-untungan. Walaupun tepat waktunya, karena kada tahu maka kada sah. Nah, samunyaan apa gawian, kasih sayang kah, sabar kah, syukur kah, walau tepat bujur-bujur sabar bujur, tapi kada berdasarkan ilmu, kada mengaji dulu, kada belajar dulu, samunyaan nol, jangan diharap balasannya. Oleh sebab itu wajib mengaji,
nah panang wajib lawan kuitan, nah panang wajib lawan anak, nah panang wajib lawan bini, nah panang wajib lawan laki, nah panang wajib lawan ula warga, nah panang wajib lawan tetangga, nah panang wajib lawan sesama Islam. Mengelaksanakannya atas dasar pengetahuan yang dilajarkan tadi pas sedangannya ba'ama disertai ilmu.